Ureuëng tuha ié, ureuëng tuha ié jok. Dan nyang keupeuet ureuëng tuha beudôk. Toh ureuëng tuha beudôk? Nyang keuh peureuté-peureuté nyang langgar ayat Al-Quran, nyoe keuh peureuté-peureuté nyang peugöt keukacauan dalam gampông, nyoe keuh peureuté-peureuté nyang hana seunang untuk jalan keubaikan, nyoe peureuté-peureuté hana paih ngon panyoe, hana paih ngon pajih, nyoe peureuté-peureuté peugah haba bak keudè keu gob macam-macam, nyan peureuté tuha beudôk. Dan meunan cit, aneuk muda di mana? Meunyoe beungéh preh kèe, meunyoe hana beungéh bèk preh. Aneuk muda inoe pane rekan-rekan sahabat lôn mandum. Kon takot, hana takot kèe. Meunyoe poh lôn geumaté ju inoe, meuhan kubalah bak gampông. Han troh kucot ngon reunong bloh, kudong rajôh kupo lawa. Nyoe keuh peutanyong. Peue neugreh hari ni? Nyoe, peue main-main, meulaboh. Pha keunoe kuto. Keempat mi. Nyan ban. Nyan tu ureuëng tuha. Masuk droeneuh ureuëng inong nyang tuha-tuha. Dan meunan cit pakon jeuet keu tuha, Teungku, keupeue peureulèe tuha tapeugah? Kareuna tanyoe udép tuha nyoe peureulèe, Teungku. Pakon peureulèe tuha jeuet tacok nikmat muda. Meunyoe hana tatuha droe teuh, hana tateupeue droe muda. Nyang lagèe cupo indon gampông nyoe. Kon gampông nyoe, gampông nyoe ini. Mah, nan, nan, nan. Sebab kong kuseubut sengaja, kong. Watèe gadis geulhok mieng nyan rubah honda gob ubé nyan. Nyoe hai leusu pipi. Dua boh, blah noe saboh, blah noe saboh. Aneuk muda watèe jak bak jalan watèe eu ni inong lhok sung, lhok leusu pipi. Mata meunoe ka teukeujot na gob itu. Teungoh jak bak simpang, rot lalu, bai eu leusu pipi. Nyan watèe muda tu, maka jih cok nikmat watèe tuha. Cuman, dua boh leusu pipi, Teungku. Meunyoe ka tuha na leusu pipi 18 boh. Hana soe galak lé. Dan pikir droe kiban. Mata cit nyang galak. Nyang lagèe geupeusan bak lôn bunoe lé gurèe meutuah. Soe nyang galak, harus tagalak. Dan harus tanikmati, dan harus tajaga ureuëng nyan. Soe? Masa udép ma, masa udép ma beutatueng até. Óh watèe hana lé, adoe boh até takirém doa. Kirém doa. Padum na susah, padum na payah, po mangon ayah. Tanyoe geupapah dari yoh mirah sampoe dewasa. Ureuëng chik nyang peulara. Walaupun ureuëng chik geutanyoe hana lagak lé, igoe geutanyoe hana lé, mata ka sapu, geulinyueng hana deuh deungoe lé, peue geutanyoe peugah kadang hana trang deungoe, bèk peuraya-raya su ngon ureuëng chik. Beutaturi nyan ureuëng chik. Dan meunan cit walaupun mak geutanyoe hana deuh geukalon lé, bèk sampai gobnyan tahina. Dan meunan cit kadang ureuëng chik geutanyoe peue nyang tanyoe lakèe. Lagèe aneuk muda kadang-kadang peureulèe keuneuk meukawen ngon si Maryam ataupun ngon dek Atun ataupun dek nyoe dek jih. Hana setuju ureuëng chik geutanyoe, lakèe beugèe-gèe. Bèk sampai geutanyoe peuturot keuheundak. Tak akan bahagia itu. Nyang kadang-kadang aneuk inong, aneuk inong penting that. Peugah lé mak, peugah lé yah, bèk ngon nyan neuk dua, bèk ngon nyan. Bèk ngon nyan neuk, ngon ureueng laén mantong bukon han. Ngon teungku geupiléh, lagèe teungku meudasar malam nyan. Beutôi. Hai lôn mak teungku, pakon? Pakèk jakrong nyan. Gohlom teuntèe neuk teungku, teungku ngon jakrong nyan dan gohlom teuntèe teungku-teungku ureueng-ureueng laén nyang pakèk liweue-liweue nyan. Bahagia keuh. Kadang teungku ngon jakrong nyan leubeh bahagia. Hai lôn mak. Nyoe nyan. Imong lom bak mai. Maka hai teuh. Mangat soe cit ka? Na bang jih. Nyan toh nyang jak ngon Honda baroesa. Pam, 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 pam. Nyang tu Honda benda nyan mah. Nyan nyang hawa. Tu Honda buka. Geumeuhôi bantu di gampông watèe jak nyan. Bantu, tawak garô 16. Nyan dum, nyan nyang galak aneuk dara jinoe. Tapi sidroe aneuk muda nyang han patéh ureueng chik uroe nyoe, sidroe aneuk gadis nyang han patéh ureueng chik bak jok lakoe, ingat, tak akan kebahagiaan. Saya sudah mengalami. Itu rahasia Ilahi. Karena pakon? Nyoe ka tatôb bah cit, tapeugah bah nyoe, jeuet. Jeuet galak. Nyoe, harôh tapeugah nyan, karena na geutah balot lé teungku bunoe. Nyoe teungku beuteupeue lé droeneuh, gampông kamoe hék that ka ureueng agam hana, ureueng agam hana dihargai lé ureueng chik, ureueng aneuk-aneuk inong hana dihargai lé ureueng chik. Malam nyoe payah peugah cit. Nyoe aneuk-aneuk inong, neupatéh ureueng chik dek meutuah, pakon dari ubeut geupeutimang gata, dari ubeut geupeuéh peutron, geupeuéh lam ayon, sibijéh mata cukôp mulia, poma meutuah, jaga dek dikah luar biasa. Geujaga lé mak dari ubeut, mak geutanyoe geutimang-timang, geupeukhém-phém, geupeukhém-phém. Na teuingat keuh? Hana teuingat, pajan cit teuingat, watèe na aneuk droe teungoh. Watèe kheun lé mak droe, teupeue aneuk lé nyoe. Teupeue aneuk. Nyoe hai mak, kon sering droeneuh seubut. Teupeue aneuk lé nyoe, tacak aneuk droe teuh. Dubnan sakét hana tathèe aneuk droe. Nyoe, cak ido. Tapi sikap meunan. Nyan beuteupeue lé adék-adék generasi penerus, jaga maruah orang tua. Bèk sampai droeneuh neupeulikot ucapan daripada orang tua. Dan meunan cit aneuk muda. Ya, aneuk muda beuneudeungoe. Karena pakon? Geupeugah aneuk muda dalam saboh kon riwayat. Memang jeuet takheun riwayat laju. Peue geukheun dalam riwayat? Saboh riwayat empat tertulis. "Man faddala ma zaujatahu ala ummih." Nyoe tuan aneuk muda nyang gohlom kawin. Nyang ka meukawen. Peue geupeugah? "Man faddala zaujatahu ala ummih." Soe-soe mantong lakoe-lakoe nyang utamakan istri daripada ibumu, fa alaihi laknatullah. Akan geulaknat lé Allah sidroe-droe ureueng nyang peumulia inong daripada ureueng chik, keudua ureueng tua. Bagi soe? Bagi ureueng agam. Meuteukue nyan, inong, hai kiban keuh? Peue geukheun? Mana? Ma peue hana baca ayat Quran? Hana lôn kheun ayat Quran. Karena geukheun lé Rasul meunan. Pajan geukheun nyan? Watèe keujadian Alqamah. Salah sidroe Alqamah. Nyang Alqamah nyan udeb-meuudeb ngon mak dari ubeut. Sampoe 'an rayeuk, sampoe 'an kaya jih. Udeb ngon mak dalam susah payah, 'oh watèe rayeuk jih ka dewasa, ka kaya, dimeukawen ngon sidroe ureueng inong. Gara-gara ureueng inong diuse mak di rumoh, geuduek mak jih bak saboh teumpat. 'Oh watèe maté jih, peue teuma keujadian jih? Keujadian tidak bisa mengucapkan kalimah tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pakon? Karena durhaka deungon ureueng chik. Ada jeuet ureueng-ureueng gampông lôn di Seubon Keutapang, bèk sampai na keujadian lagèe Alqamah. Dan padub-padub droe sahabat Nabi geujak bak rumoh Alqamah. Bak geu-eu Alqamah ka sakét brat, peue geukheun? "La ilaha illallah." Hana jeuet geuseubut. "La ilaha illallah." Iteubiet mirah dalam keterangan. Iteubiet mirah bak muka Alqamah. Hana jeuet geuseubut nama Allah. "Ya Rasul, Alqamah dalam sikarat. Mungkin keuneuk woe bak Allah, tapi hana jeuet diucapkan kalimat syahadat dan Allah hana geucok ilèe nyawöng jih. Meunurot peukiraan kamoe, ya Rasul." Cuba droe keuh kalon dan tatanyong bak gob, bak rakan-rakan droe, bak sahabat-sahabat nyang laén. Peue geutanyong? Ci kalon siat, peue Alqamah nyan mantong na ureueng chik? Seuteupeue lôn, ureueng chik agam hana lé. Ureueng chik inong mantong. Pat ureueng chik inong nyan? Jiôh geuduek cit, Pak. Sihôi siat geujak keunoe. Meunyoe hana mungken mak Alqamah jak bak lôn keu Rasul, akan lôn jak bak mak Alqamah. Wahai mak Alqamah, droeneuh geuhôi lé Rasulullah. Ban geudeungoe lé mak Alqamah hôi, nyang hôi Rasulullah, langsung geujak. Ngon tungkat keutrak keutuk geujak bacut-bacut, bacut-bacut geujak trok bak Rasulullah. Wahai mak Alqamah, beutôi aneuk droeneuh Alqamah? Beutôi ya Rasul. Peue na keusalahan aneuk droeneuh? Wahai ya Rasul, aneuk lôn meunyoe ngon Allah hana salah meusapeue pih. Nyoe masalah seudeukah na ibi bacut-bacut bak jalan Allah. Meunyoe masalah di khauri trok bak thon na sigoe-goe. Meunyoe masalah disumbang keu jalan Allah bak rumoh Allah na sabe tiep watée. Meunyoe masalah dijok péng keu fakir miskin na sabe ya Rasul. Cuman pakon cit Alqamah peue na salah cit pike lé droeneuh. Kiban teuhadab droeneuh, wahai mak Alqamah. Teutundok mak Alqamah bak Rasulullah. Ya Rasul, memang aneuk lôn nyang beunama Alqamah na keusalahan ngon lôn. Óh watée jih lheueh jimeukawen, ya Rasul, beuseurta inong jih dihina lôn, dipeugah macam-macam keu lôn, sampai lôn teuuse daripada rumoh jih, ya Rasul. Meunyoe ka meunan kheun Rasulullah, ho gata-gata Abi Dzar dan sahabat-sahabat nyang laén, mita kayée jinoe beubagah-bagah akan tatot Alqamah di likeu mak jih. Soe kheun Rasulullah. Geumohon mak Alqamah, "Ya Rasul, bék neutot aneuk lôn, ya Rasul. Hanjeuet lôn kalon neutot aneuk lôn di likeu lôn, ya Rasul." Maka jih ingat aneuk-aneuk muda dan aneuk-aneuk dara. Sibrok-brok mak tanyoe uroe nyoe, sikiban-kiban tanyoe teuhadab mak, teutapi até mak sangat leumoh keupada geutanyoe. Bék sagai-sagai tapeusakét até ureueng chik. Geumohon bak Allah, meunyoe hanjeuet tatot aneuk gata, wahai mak Alqamah, uroe nyoe tameulakée bak Allah. Tameulakée deungon seugera, seumoga aneuk droeneuh beugeupeuamphon segala keusalahan dan dosa deungon droeneuh. Geumohon mak Alqamah keupada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah segala dosa anakku." Deungon mukjizat droeneuh, ya Rasulullah, deungon beureukat Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panghulée alam, beuneupeumaáh, ka lôn peumaáh banmandum sigala dosa aneuk-aneuk lôn. Ka lheueh geumeulakée lé mak Alqamah, geupeurintah oleh Rasulullah, "Jijak teuma keudeh bak Alqamah, jak trok bak Alqamah, troh keudeh." Geupeugah bak Alqamah. Peue geupeugah? "La ilaha illallah." Terucaplah dengan sempurna oleh Alqamah, "La ilaha illallah." Meuninggai dengan kesempurnaan. Kon lagée lam filem nyan, dileubeh daripada filem. Kadang-kadang droeneuh lagée lam filem. Watée meuninggai tueng timbak. Habéh. Tapi Alqamah dengan kesempurnaan karena doa orang tua. Maka jih, hati-hati adik-adik lôn banmandum dan pemuda-pemuda yang tampan dan juga anak-anak gadis, jangan pernah engkau sakiti yang namanya orang tua. Rahmat Allah. Lôn teuingat cit keu umi. Lôn asai lôn meudoa lheueh dakwah, tapi lôn piep aneuk mata. Bak saboh gampông, lagée nyan lôn bleuet aneuk mata, ureueng saboh dan lé keu. Ureueng teuh amin pitan. Tapi malam nyoe, insya Allah, droeneuh beutôi-beutôi hamba Allah yang setia kepada ajaran Rasulullah, beugeubri rahmatan lil alamin oleh Allah, dan beugeubri keluarga yang penuh sakinah, mawadah, warahmah. Dan meunan cit ubena keusalahan dan keusilapan dari lôn tuan, lôn lakée meu'ah beuraya-raya that, karena mungkin na keusalahan dan keusilapan nyang lôn tuturkan nyang tidak senonoh bak droeneuh mandum. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.